Peraturan Gubernur Bali Nomor 99 Warsa 2018 ngunggahang indik pemasaran, pemanfaatan produk pertanian, perikanan wiadin industri lokal Bali. Toko swalayan, hotel, restoran wiadin catering kaptiang mangda ngwigunayang produk lokal rumasuk ring buahipun. Ring Peraturan Gubernur Nomor 99 Warsa 2018 indik pemasaran, pemanfaatan produk pertanian, perikanan wiadin industri lokal Bali, ngamatutang mangda toko swalayan, hotel, restoran wiadin catering ngawigunayang produk lokal. Produk sane kaunggah minakadi produk pertanian sane ngingkupin tanaman pangan, hortikultura, perkebunan wiadin peternakan. Ring Pergub ngamatutang mangda toko swalayan numbas saha ngadol soang-soang produk tanaman pangan, hortikultura, perkebunan wiadin peternakan, pinih alit 60% saking produk sane kadol, miwah produk perikanan lokal Bali wiadin industri lokal Bali, pinih alit 30% saking samian produk sane kadol. Hotel, restoran wiadin catering taler mangda ngawigunayang produk tanaman pangan, hortikultura wiadin perkebunan, pinih alit 30% saking samian sane kabuatang. Punika taler majeng produk peternakan. Manut pangurati ekonomi Universitas Warmadewa Made Artawan, mapaiketan ring buah lokal sane prasida ngranjing ka hotel majanten daat becik. Antuk punika buah lokal saking petani Bali mangda taler setata kapidabdabin, mawinan prasida masaing sareng buah impor sane salami puniki sampun kawigunayang ring hotel. Ya, kalau memang wacana Pergub buah lokal harus masuk ke hotel itu, sebenarnya saya pribadi ini menyambut baik itu sebenarnya, menyambut baik. Tetapi seberapa lama dia kan hotel itu bisa menerima buah lokal kita, ya, di hotel, tetapi harus diimbangi, harus diikuti oleh peningkatan kualitas buah yang kita miliki dari petani kita. Harus ada peningkatan kualitas supaya kita mampu bersaing dengan buah impor yang sudah masuk hotel. Yening nenten midabdabin kawentenan buah lokal, majanten nenten prasida kaanggen ring hotel, santukan patut nganutin ring kaguat buah lokal sane prasida ngranjing ka hotel. Yening buah lokal nenten katitenin becik, sampun majanten jagi nenten prasida mapikolih. Ngurah Wira, Bali TV.